Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, den rɔ̱dan pal piny kɛ lɛ dan bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ kiɛ kä Nuer Online TV. Deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ci wut mi tekɛ run ti 75 cɛ ciekdɛ cɛ jɛ yath kɛ ŋɔm. Kɛ ɣöö cɛ ciek ɛ pen ɣöö dee kɛ tɔ̱ɔ̱c kiɛ dee kɛ gua̱a̱th kɛl mat. Jɛ lɛ dan bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi yɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Banɛ cu wä rɛy lɛr ɛmɛn bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thänydɛ ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi di̱i̱t mi ci ciekdɛ yath kɛ ɣöö ci ciek ɛ pen ɣöö dee kɛ tɔ̱ɔ̱c. Ɛn wut ɛ di̱i̱t ɛmɔ tëëkɛ run ti 75. Alo ca wut mi dua̱a̱ŋ. Ɛn wut ɛ di̱i̱t ɛmɔ cɛ dɔŋ ɛlɔ̱ŋ, kä ŋot ɛ bä nhɔk ɛ jɛn ɣöö derɛ gua̱a̱th kɛl dee kɛn ɛ mat kɛn ciekdɛ duŋdɛ ɣöö ci ciekdɛ jɛ lo̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ ciekdɛ cuɛ jɛ cu yath kɛ ŋɔm. Kä cuɛ jɛ cu näk ni kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö kɛ thok thiaŋ cu wut ɛmɔ jɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛ gua̱a̱th kɛl mat kɛn ciekdɛ duŋdɛ ɣöö ci ciekdɛ jɛ lo̱k. Kä cua kɛn da̱ŋ rɛw cua kɛ da̱k cu ciekdɛ cu ɣä tɔ̱ɔ̱c duel dɔ̱diɛn kä cuɛ duɔth duel da̱a̱n ɛn la kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n wen kɛn ciekdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cuɛ ciekdɛ cuɛ jɛ cu muli kä kɛ wäär kä cuɛ ciekdɛ cuɛ jɛ yath. Ca lat ɣöö yieth ɛ ciekdɛ, kɛ ŋɔm mi la ŋɔm jiaath ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö cu polisni jɛ wä jek ɛ cɛ rɔɔdɛ luɛŋ ala ɣöö näk ɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö cɛ ciekdɛ näk kɛ wäär gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn ci lɔcdɛ cɛ jiäk thi̱n kɛ ɣöö ca jɛ pen ɣöö dee kɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ ciekdɛ. Ɛ jɛn mat ɛ rɔɔdɛ kɔr kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ cu näk, ca lat ɣöö ca cu kɛp ɛ polisni ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Uganda, kä Kampala ca lɛr ɛmɔ ca jɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ji̱n bi nyuak ɛ naath kɔ̱kiɛn. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn pek thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan.